Céad Saidúr dúilgus in Valencia hana hain. I neomhí príomh-aire na Spáinne Pedro Sánchez a fógart go gurfar 10,000 trúpa agus pólín eile i mbun dúilgus chun gullen lech leis na Tuilte. An líon is mú pásanra éigeandála ar éon oibriacht a bháin riamh agus siocháin i réim. Mas máil is mithid a deir feisirí do chuid Parliament réigiún de Valencia. Is geall le míbhanistú cirú lé a laia díreachtaí is atá deanta ag an rialtas lórnach go dtí seo a dúirt Juan Bordera, feisiire réigiúnta a bháin inneo. Thosaigh na Tuilte dé luan ó hin tá buna gur scrista tá bailte clúdathe le láib. Tá pobl éonra scuite amach ó na gcomharsanna gan fáil a bheith haca bear mhuintir a bhí si. Dhá chéad is a héindeag duine atá cailte, agus is in irde a rací líon na mara a cheaptar agus na seirbhísí éigeandála fós im mun cuardaigh. Anuas ar an gáine atá deanta ar an rialtas lórnach áfach, tá lucht feite ar an tlí an neacaí na húdaráis áitiúla in lech leis an níorchéim seo. Tám díreach tar éis tachtahhaile tar éis an tróna a chahabh go brigadónach i mbaile darbannam aldaia ar bhusanna an gcathair curach ar fáil dún mar chuid den obair fórthannta. Is dócha go raibh rialtas an réigiún i ggurí smacht áil ar na hiireachtaí tuiscraibh daoine ag dul isteach na háiteanna atá buailte go donna as a stúm hain inné chun ceithre le daoine ach bhí an rud ar fád aniu tharbheith mí agrathe deirtear go raibh 10,000 duine ag iarraidh cabhair a thabhairt aniu ach nach raibh spás ar na busanna mar shampla. Bhí muidna am cabhair éigean a thabhairt a bhéine in aldaia ach ní bhórmuid mór an troiricha agus tá an rud ar fád fós trí chéile agus cuireann daoine an lucht ar rialtas an réigiún agus ar an rialtas náisiúnta. Tá rabha aimsire eile eiseathe maidir le thir thuaisceart agus deisceart na Spáinne agus maidir leis na Hiileáin Valléireacha. Cuimhní Láin, nuachta TG4.